Hiye All India Radio Kohima, avelo aikihe do, küthü heo tüpshe do, lopungpung nono sümküpü huthuani, asakithe tolivi yepthono piani, ataghishi aksela tsaqo pitsüni. Deputy Kilonser TR Zeliang no pikeu no, DBTP likhi no, akhache pesü no, hilihi kihi küsümiqo pelo no panongu wu akükümsü liakhilu pecheni ipi. CAWD eno Texas heju mije kütsü, kudecho khamo state lo asükha khasü akeu ithi toi lumasa keu tsapilu. Nagaland Congress miqo ye aghakütsa miqo vilo panongu miqo lo kükha no mla no state lo akikili kivi tiqhili lau seghil penike küsü ani. Ithi asütsa kitheqo küpasüghi pitsüni. Deputy Kilonser eno Peren, DPDP lakhi mpiu TR Zeliang no pikeu no, DPDP likhi no akhache kivi pesü no hilihi kihi küsümiqo tsülcheni ipi. Panongu ye kutbo kha no akükümsü akiviu xükamiqo ghenguno liakhilu cheni ipi. Ighina Peren District Planning eno Development akhilo küküptsa shikegholo kilo, pano pikeu no, paye HOD eno mishika lo mpemiqo sasü mla kükhani keu shi pulosü luva ipi. Zeliang no pikeu no, ovekeu lo pano kishi district thuku ghenguno kutbo sükha süchekeno tihu toi, ishighi lapha kümtsü lo pau kutbo tsünani ipilu. Eno aküküptsa lo Government College Peren lo tukiqe akeu, SDPO office mlapku akeu eno ayeghi patolo aküküpna shi akeqo ghi aküküptsa shilu. DBTP lo kihi küsümiqo ye grant in aid kiye yepa akeu tiye Heiswang Kiphiki Kamdi mla the nikeu puloza tsüva. CAWD eno Texas mije kütsü kidecho khamo no pikeu no ningu ye state lo asükha kha sü akeu ithi toi lumasa keu tsapilu. Ighina Commissioner of State Taxes lo aküpüghü shikeu lo pano pikeu no asükha hipau ye state lo xükami ghenguno akithe shi ani eno xükami likhi kumono lapha jeli lo lapha jeli qoghi avheu izünani ipi, tighenguno khamono pikeu no hi ithi toi lumasa keu ghenguno akhalo pikla lumasa ani ipi. Pano pikeu no asükha hipau ye xükami ghenguno akhoto lakhi hipau vecheo no state lo thukhu ighinani ipi. Khamo ye lapha jeli lo kihi küsümi kümtsü lo hipau lo kutbo tsü penike khünju ani. Congress miqo ye aghakütsa miqo vilo panongu miqo lo kükha mla no state lo akikili kivi tiqheli lau seghil penike küsü ani. NPCC lo alakhi mpiu akitheu Supongmeren Jamir no pa sütsa lo pikeu no ishi niqo niho lo yepe kimije miqo ye tinhe mgha lono ala shiluve masa keu likhi akükümsü lo ani, tishikeu lono state lo ami kuchokmo eno nepotism ipeghi ani ipi. Supong no pikeu no Nagami aqo aho ye thokha lo thuku ithulu ani ikemu kuchok lakshi eno kükha kulu ye kühava ipi. Paye kughucho mono amqo qo vilo kümtsü kükha no Nagami kivipu ghenguno mlatsü lo ipi. Supong ye xükami qo vilo akükümsü kili eno aqo aho lo ayeza kiphemi likhi no akikili seghi masa keu kumo ikemu akikili kümtsü kükha no mla keu vecheo seghilu nani ipi. Nongu no asütsa kithe hipaqo News Bulletin, News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima loghi chulu nani. Agriculture mije kütsü Mathang Yathan state yepeka ye state lo akikili akiviu peghi keu lo ighono akhoto shi pelo ani ipi. Ighina Wokha District Planning eno Development Board kuküptsa shi shikelo Yathan no pikeu no DBTP lo akhoto shi juktsü masa keu tsapilu. Kughengu DBTP qholono district ghenguno akhoto pughi kucho eno thuku ghenguno akikithiqo akhache hipau lono pughi phecheni ipi. Eno aqo aho ghenguno azu hau eno thu lukepu shi lapha kümtsü vilo kutbo tsülo ipi ani. Pano pikeu no Longding phu, Tiu phu, Humtsoi Wokha qholo, Ari Sansi qholo eno Mikhokla phu Bandri qholo a hipaqo ye ighinikeu ghenguno thuku a lakhi shiva ipi. MLA Achubemo Kikon ye Kyong Academy mla kithe nikeu eno GFHSS Wokha pesüna Modemo Memorial Higher Secondary School ishi aje pepdeni keu lo akükümsü tsülu. Nagaland ang La Ganesan ye itehi Planning and Coordination lapha shi akeu pesü no Planning and Transformation Department lo pepdevelo ipi aza tsüva. State Cabinet ye lapha hipau jekuk deni keu lo pulo süluva. Ighina Nagaland lo COVID-19 positive case kini kihi süpe pani State Integrated Disease Surveillance Program no pithi tsükeu no positive case hikma ye Wokha lono kughalu pe pani ipi hikma sükha kelo Nagaland lo ghighi 16 lo 73391 cases ani eno India lo ye 124 dolo COVID-19 5588 lo ani ipi. Commissioner and Secretary Health and Family Welfare Y Kikheto Sema pagholo mlakha kemi eno lapha lo akütsüqo ye ighina CHC Tizit Town khujulu. CSR kukhupu pe tsükeu lo Han Foundation ye staff quarters mlaku akeu ithuluno akishe pesü no Hans Foundation tsülu eno Principal Director vilo pikeu no lapha eno companies khije no akukuphu petsü ani keno tipaqo gholo kutupo tsülu eno lakhi shi aghilu masa keu tsapilu. Hans Foundation no Mobile Medical Unit van pesü no Mon District lo ashi aji ghenguno avepu shi akemi tsülukeu lo akishe pesü no tsülu. Ighina Election Commission of India, ECI ye Aam Aadmi Party pesü no National Party shivatsa eno Communist Party of India, Trinamool Congress, Nationalist Congress Party hipaqo no National Party lono Regional Party lo ipqhivatsa. Ighina Mussoorie, Uttarakhand, Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration, Election Commission of India vecho akiniu eno abdiu Conference cum Retreat for the Chief Electoral Office kuholo. Aho hipau lo kuholo keu ye ighinikeu General Election Lok Sabha kikishe 2024 ghenguno kuholo. Aho hipau lo akimiji akhoto kheno kuholo keu ye General kikishe ghenguno kutokughoi lu aghimasa keu ghenguno akikishe keu ghola lono shimasa keno, akikishe kimiji eno keu lo tokulu shilu masa keno, tipaqo kimiji akhoto sheno kuholo. Aho hipau lo Chief Electoral Officers eno Election Officers State eno Union Territories 34 lono igheno kutupo tsülu. Additional Secretary and Ex Officio Director Employment, Skill Development eno Entrepreneurship Department Khovi Mesa ye Lothemi qo akümla kahano ngo akemiqo ghenguno pamlo sakeu tsa pilu, eno pikeu no Lothemiqo ye entrepreneurship laghi phulu masa ani ipi. Kohima lo atughiu Entrepreneurship Development kupughu Government ITI campus lo pughu sükeu lo Mesa no pikeu no state yepeka ye entrepreneurship hipau state lo pe pulu masa keu akhoto lakhi shilo ani eno CM Microfinance Scheme eno Startup Nagaland hipaqo vecheo no akukuphu tsüni keu shi ani ipi. Eno Lothemiqo vilo pikeu no mishika kümla lo likhi jupuko no ngo apeni shamo ipi. Ikemu ningu lüthü no shilu masa keu akeu lo mla lu masa ani ipi. Lok Janshakti Party Ram Vilas Chirag Paswan keu akütsü sheno sache keu ye Election Commission of India, ECI vecheo Nagaland State lo State Party ithulu va. Hi ithulu akeu ye wovekeu 2023 Legislative Assembly General kikishe lo jupuko no State Party shi kihisü luva. Nagaland Board of School Education ye board lo kihi küsümi kümtsü vilo Prime Minister wu radio kupughu tiye Mann Ki Baat ghenguno akükümsü akitheqo küsajelo ipi ani. Hipau qhilo episode 100 ipighini ani ipi. NBSE no pikeu no lapha hipau lo akütsü shi akimi, shikükami, kiphimi eno kihi küsümi qo vilo MyGov website lo ilono akükümsü tsüsülo ipi ani. Ishi sütsa kithe tipado, itaghi ghuthu lakhi aküsüla tsaqo ita pidesüni. Deputy Kilonser TR Zeliang no pikeu no, DPDP likhi no akhache pesü no hilihi kihi küsümi qo pelo panongu wu akükümsü lekhilu pecheni ipi. CAWD eno taxes mije kütsü kudicho khamo state lo asükha kha sü akeu ithitoi luma sakeu tsapilu. Nagaland Congress mqo ye aghaktsami qo vilo panongu mqo lo kükha no mla no state lo akikili kivi tiqheli lau seghilu penike küsü ani.